Huriani Tuhan tanah hina holongan, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ibagasan Minggu sadarion, huriata HKBP Simorakir, patupahon acara ibadah live, nabui tapake di tongan ibagas tabi, si hutonota lau mamuka parmingguon di bagas tabi. Imana pinatupani Oculus Channel alani posroha di hita saluhutna rap mahita paihuti huton acara parmingguonon. Lau mamuka parmingguonon martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Hamuna kadongan na hinaholongan, sadarion sahat mahita tuminggu rogate, namarlapatan martangiang. Atong hita kana pinarhamaul ni debata, beta mahita madok di tangiakta. Mauliate madi Jehovah, ay pardeng gabasa do ibana, ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ale debata nami, madok muliate mahami tuho, dohot mamuji-muji guarmu namar muliai. Sayara hodongami martangiang, dok kamu madok mauliate mahami tu Tuhan niya katuan, ay rodi saliling-liling na doa sini rohana. Madok mauliate mahamu tu debata niya kasurgo, ay rodi saliling-liling na doa sini rohana. Ale debata nami, mga sahon guarmu hami, mamuji manipat ari, jalaman dok moliate hami, di asin ni roham saliling-liling na. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita sumobahon puji-pujiat tu debata, ima tangiang hamaliateon ni rohat tatu ibana. Marede mahita si abukwede 574, ayat sada sahatu ayat 2, puji ma debata. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni tod di parbadian atau mau palangit dohok tanoon. Amen marsuara ulupulup mahamu pabuahon, patubigihon hatai, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok kamuma nunga di palua jahuba na posona si Jakob, marulupulup tu debata mahu alisad dok tanoon. Edeho kamu maha muliaun ni guarna, marmulia ma baik kamu puji-pujianna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita.
Ali Tuhan debata pargugu na sohatudusan, holan alania sini roham sabingdo, ubain na tarbay kami marpungu di julom, marsada ni roha martangiak tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, mulu aduang dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangidu nasida. Ali Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihom ma pangiduan nami, lehom ma natau hanguluan nami. Lehom ma dihami saliling dihasianganon, parbinotoan dihasitong ami, doho dihanguluan saliling-liling na, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita 127 ayat 2 lam gugu. Patik ni debatasi hanguluhonota di minggu rogate sadarion. Dienet sian sada Tesalonik 5 ayat 10 rodi ayat 10 songonom ma didok disi. Toktong mahamu marlas ni roha, unang macadi hamu martangiang, madok mauliate mahamu siala saluhutna, ay ido dipangido debatasian hamu, marhite-hite Kristus Yesus. Atong rap mangidugugu mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marede mahita sia bukwede 686 ayat sada dohot ayat tulu ramun doau.
martangiang mahita, manopoti dosa, tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alay diod dingi hodo akan marhaposan, jalan amaporus tuho, alani irohami, mangasahon na siniroham, sayunang tulak kami siat julum. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say tangihon tangyang nami tuho. Ali Tuhan debata pargugo na sohatudusan, di dahodo si taonon nama sa humaliak kami, imapakorhon ni COVID-10 siya, nama bailam mabiyar hami di paranguluan nami. Nung atong marpangot takali Tuhan si taononon nuaing, di tonga-tonga ni bangso nami, nang diluat portibion. Nung aliling ali Tuhan dang rapami marpungo di gereja, dohot akadongan nami ruas ni huriam. Nung atong sotar baik kami berap marpungo doho akadongan, alay konmian hami di bagas nami marsada-sada. Tung mapakorhod duali Tuhan, nang dohot tu paranguluon siap hari, bobono saddo hami taringot tu si panganon nami, ala hurak totuak kapas samotan nami. Gudang ali Tuhan akadongan nama cohot sianulaon nabi, ala sotarbain mardalan akka perusahaan di bangso nami. Ali Tuhan dia dupami, manukap mahami nuaing, soba jari-jari nami doho si majujung nami, saya si maroham, salpuhom ma parsorion, alani COVID-10 siaon, sian sadok portibion. Tibu maalu siang guhangguk nami, asatung hatop sumuang hami mangulaw-ulaw nami, jala satung tarbaik kami marsada, di parpunguan ni huriam nabadia. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say tangihon tangyang nami tuho. Ali Tuhan debata, say tatap maak kayanakon, naung liling subuy be marsikola, nama bayan boha-bohaon rohana sidabe, sayunang paluas matsohot akasita-sita ni rohana sida, say lehom mapikiran na torang di nasidabe, asa toktong radina sida marsiajar di bagas nabi, pay masumuang hami sian sori magoy. Unang luas na sida rigohi biar, alay sungguli rohana sida, asa dohot martangiang mangido haluaon sian ho. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say tangihon tangyang nami tuho. Ali Tuhan debata pargugo na suhatudusan, tatap masaluhut akadongan, naikon aguan ulaon noaing, ala dipasohot sianinganan parkarijuan nabi, asima roham dinasida, sayunang luas madabu tupad dilian, alay papos marohana sida makirim dinadumenggan, si jaloon na sida dung sumuang hami, sian sori mago na masay. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say tangihon tangyang nami tuho. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurong, tatap masaluhut hami akanaung marhui-hui nuaing, lau majalahi bohal ni paranguluon siapari. Lumubiak kadongan na sodapotas si panganon ganupari, say patongon maak kapidong sigak, nabuhi suruomu paradehon si panganon di hamibi. Tupahi sadok dongan nabuhi manarihod dongan na, naolo marbagi si anak kanadong di nasidabi. Tupahi nang dohot huriam di sadok portibion, ang giatung buhi huriami, toktong marsahala lau makatidakon asini roham. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say tangihon tangyang nami tuho. Ali Tuhan debata, tatap ma nang dohot pamareta ni bangso nami, akapangubati dohot sudi akkana mangula, ariad dohot borngin, lau pamalupon akadongan nami, nahona sahit alani virus corona. Pargugui mana sidabi, sayunang luas tahutan nasida, ula-ulam do nasida di tonga-tonga ni bangso nami,
asatuk saut sakap hatuaommu di portibion, paluas mamardame sonang rohanami, pamaretta doho rayatna, asadus rohanami lau manggotap, harararat ni virus corona di hasianganon. Alani tunguduk dohami nuaeng ro tutoruni tangammu nagugui, saise sama sudi dosa nami, dohot dosa ni dongan nami pe, ho sabing doha porusan nami, jalamar haposat tuho dohami, sailehom marihami hanguluan siganu pari, jala palua mahami sian hagugutan nama sanuai, pasonang jala puli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dusata. Songonodo hatani Jahoba, unak komabiar ayau do siluluhon ho, nunga pola huju guarmu au napunaho, hasanga pomma di debata na digijang. Marede mahita 452 ayat sada, naro padauni boloni. Hatani debata turpuk di minggu rogateon, imana tarsurat di Lukas 10 walu, ayat sada rodi ayat walu. Dungi di hatahom matu nasida upama sada, pabua ikot toktong nasida martangiang, nasotu paleba.
Oddo hatana, adong ma di nasahuta panguhum sada, dang dihabiari debata, jaladang dipardulihon jolma. Alay adong madihutai paropuan na mabalu, naro manopo tibana maddok, pitoriau maralohon aloki. Jadi leleng dang rikot rohana, alay ni nama muse di bagasan rohana, tutudo dang huhabiari debata, jaladang parduli au di jolma. Alay hupitori namana mabaluon, ala dineng-neng yaw, ati beharo iba na mau muse manggariang yaw. Dungi didok Tuhanima, tangihon hamu mapadok ni panguhum na geduki. Ia debata tuk sopitoran nama akan pinilit na akan nama jowiba na aria doho borngin tung pangerengeron nama dinasida. Hudok ma di hamu, magira ma pitoran na nasida. Alai tagamon jupang anak ni jolma, ima haporsiaon di tanoon di haroronai. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita 474 ayat 3 iko Yesus dodong aku. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongat tasaha porsiaw di sadok portibion, rap mahi tamadok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pagogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sentor di parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumanaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na makiterpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat ton banutoru dung ditanom, na mula mengulu di ari patoluhon, na manai tu surgo lau hudlu tu siamun debata Jahoba, amanai pagogo na suhatu dosani, di sibe ibana pemamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopa nyala Kristen akka na badia, dohot dihasaan ni dosa, do dihatai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Marede hita sia bukuede 140 sia ayat 3 hotok tong ihutonoku.
Horas ma dihita saluhukna. Tabegema tikting di mingguta sadarion Minggu 17 Mei 2020. Tikting namaragam na parjolo goar ni mingguta sadarion Minggu rogate marlapatan martangiang topik minggu tangiang hamaulateon. 2 petugas ibadah Parjamita amang pendeta Juanda Simajutak STH Paragedda amang pendeta Samsir Hutagalung Endip Tangiang Pangodianon inang Bibel Pro Melda Kristina Nababan tolu moloadong natarotjar roha pasahat pelean marhite pelayanan ibadah on boima ditongoson melalui nomor rekening BRI 00 sia-sia garis datar 01 garis datar 018298 garis datar 50 garis datar 7. Opat ibadah online on boleh diakses di media YouTube Oklus Channel. Ibadah dimulai pukul 10 WIB Marhata Batak. Songonima tikting namasa dohot na naik si pamasahota di tonga-tonga ni huriata mauliate ma dihita saluhutna mauliate ma nang dituhatta. Tapasada marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogona sohatu dosan mauliate ma dihoali Tuhan disudi asi dohot holong ni roham nahu pakilalaho kami mamasu-masu parngoluon nami mangalehon gogo di hami patupahon saluhut narikot di pardalanan ninggulu nami. Mauliate ma Tuhan di asi ni roham. Na mangurupi hami madalani ngolu na pinasahatmu di hami sahatu bagasan tikion. Ali Tuhan debata amanami di bagasan tikion ali Tuhan. Madok mauliate hami di asi ni roham di hami. Na palawaso kami marparsaoran dohoto di tonga-tonga ni parmingguon nami. Homali Tuhan na mamasu-masu kami. Asa margogo kami di bagasan lasni roha. Mamuji pasangapon goarmu nabadiai. Di bagasan obasope ale Tuhan. Hubua kami maditangiang nami. Saluhut ruas ni huriam, napatupa parmingguon di bagas nabi. Homa ale Tuhan na mamasu-masu nang nasida. Mangalehon gogo, mangalehon lasni roha. Asa molotung Tuhan. Dang boy do penasida rak marsaor dohotami di bagas joromon. Laho mamuji pasangapon goarmu. Di tonga-tonga ni parmingguon nami sadarion, homa natok-tonga le Tuhan, mamasu-masu nang parmingguon na pinatupani ruas ni huriam di ganup bagas nabi. Di botoho ale Tuhan kana masa di tonga-tonga ni sadok bangso nami, nang di tonga-tonga ni liat portibion. Di namasa Tuhan pandemi virus corona COVID-19 ya Tuhan. Nama bahe kami dang bui rap marparsaoran dohoto di bagas joromon. Asiroham Tuhan homa nama natap lungun ni rohanami. Nama natap sihol ni rohanami ali Tuhan. Asa margogo hami laho mangadopi nama saon
di asi dohot holong ni roham na toktong pinasahatmu di hami. Buat kami maditangiang nami Tuhan, nang saluhut keluarga nami. Sudia ka ianakon ni ruas ni huriam, na adong diluat parserahani. Asa homale Tuhan atong mamasumaso nang sadok parnguluon na sida. Mangalehon gogo di nasida Tuhan, mangalehon pangurupiyommu di nasida. Asa margogo nasida Tuhan laho mangadopi akan namasaon. Hubua kami madibagasan tikionale Tuhan, nang pamareta nami. Doho sudi akatim kesehatan Tuhan, tim medis na mangula kaulaon nale Tuhan, di hamamasa ni pandemi COVID-10 siaon. Asimaroham Tuhan pasu-pasu pamareta nami. Asa margogo nasida Tuhan, di bagasan bisuk nasiako, laho patupa kasolusi na dinggan Tuhan, mengatasi hamamasa ni virus corona, na dong di bangso namion. Homale Tuhan na mangalehon sahala di nasida, mangalehon gogo dohot hahipason, asa mangasahoko nasida ale Tuhan, laho patupa, aka ulaon, mamikiri aka solusi na duminggan. Asa anggia Tuhan tumibu teratasi akan namasa di tonga-tonga ni bangso namion hobar Tuhan mamasa ni virus corona. Tuhan debata amanami nang saluhut akatim medis Tuhan, akatim kesehatan, na berjuang ale Tuhan mangurupi akan namar sahid ala ni virus corona namasa di bangso namion. Homali Tuhan na mangalehon nang gogo di nasida, mangalehon hahipason ale Tuhan, asa hipas nasida, margogo nasida Tuhan, laho mangurupi akan amar sahid, ala ni aka virus corona namasa diobason, anggiat boy nasida Tuhan malum sian parsahitonna. Tuhan debata amanami, hubua kami manang saluhut akan aporsea diho. Doho saluhut akadongan nami Tuhan, na hona PHK, na agoan parkarejoan, na maol Tuhan madalani ngoluna, ala niaka ekonomi Tuhan, na sototunuaeng dipangotak ni hamamasa ni virus koronaon. Hubua kami matuhan nang nasida tu adopanmu. Asa homale Tuhan na mangalehon hagogoon di nasida. Homale Tuhan na mangalehon pangurupiyommu. Unang paloas madili nasida Tuhan. Unang paloas nasida diguhi biar Tuhan. Alayasi maroham. Homale Tuhan na sumarihon nangulu nasida. Pasikop akan narikot di parnguluon nasida siganupari Tuhan. Homa nang napatuguhon haporseaon nasida, patubuhon pakirimon na mangulu, asa dinamasa ka na mauli Tuhan, margogo nasida saluhutna, pasahaton dirina tu adupanmu. Pos dorohanami ale Tuhan, urupamu hami saluhutna, laho mangadupi akan namasaon. Pai mapaloasomu Tuhan, teratasi sudi akan namasaon Tuhan, bui sumuang musengulu nami, margogo mahami madalani Tuhan, di bagasan habengeto nasiako. Tuhan debata amanami sahat tuhoma, parmingguon nami di bagasan sadarion. Posmarohan nami ale Tuhan, homa nama masu-masu hami, nang dinalaho majakon hatam na badiai. Asai Tuhan gabe bohal nami, madalani parnguluon nami tujuluanon. Posmarohan nami ale Tuhan tatapommu, pakirimon nami. Tatapommu ale Tuhan nang sitaonon na huadopi hami. Ala ni hamamasa ni COVID-10 siaon. Jala posrohan nami ale Tuhan tangi honommu tangiang nami. Asa tumibunian Tuhan salpo akan namasaon. Homale Tuhan,
na mangalehon gugunang dinaposom. Dinalaho pasahaton hatam tuhami di bagasan sadarion. Asa homa na mangurupi na sida Tuhan. Pasahaton hatam hobar tuasi dohot holong ni roham. Atong sahatu homa ngulu nami Tuhan. Sahatu homa parmingguon nami. Marsangap maho Tuhan di tonga-tonga ni pamujion nami sadarion. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya bukwede 427 ayat sada tung halak na margugu. Damai ni debata na sumurung sian salhut na roha, ima na mangaramoti, ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita salhut na. Dihamuna dongan sahaporsyaon, di mingguta sadarion minggu rogate, hatani Tuhatta turpuk jamita di mingguta ima na dienet sian, buku sada kronika bidu 17 ayat 10 rodi ayat 27 songonon matar surat di Bibel Taing. Dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi laos hudul ma ibana diadopan ni Jehovah ninnama tung ise maahu pola ale Jehovah debataku jalatung ise ma pola anggo pinoparhu ubahen tung di buan ho ahu sahat rotuson. Akup ni mau tiku dopei di roham ale debata pola huhut marbaga-baga ho taringot tu pinopar ni naposom taringot tu nama sasugut jalanunga ditatap ho ahu songon panatap ni jolma ale Jehovah debata na digijangi. Tung aha dope aku ni si dohonon ni si Daud tuho. Allah hamuliaun nabi nasabasa homu tu naposom. Alai tahe ditada hodo naposomon. Ale Jehovah alaniahu naposomon. Jala hobbar tulo moni roham nunga di bahen ho salhut halongangan nabolonon laho pabotohon sude akka habal gaunon. Ale Jehovah, dang adong nanggo sada tudocon ho, jala dang adong debata dukon ni ho, hobar tu salhut naung binege ni pinggol nami. Jala tung dia ma adong jupang sada bangso di tanoon, songon bangsom Israel, pola tung debata sadiri borhat laho manubus sada bangso ainonna. Dohot laho mabahen guarmu marbarita marhite sian halonganga bolon dohot nasokal laho pabalihon aka bangso parbegu mararopon bangsom natinobusmu sian Mesir jalanunga di padiri ho diho bangsom Israel bahen bangsom rodi saliling-liling na jalaho ale Jehovah gabe debata nasida atau ngale Jehovah Sai pahot mahata naung pinarbagami tunaposom taringot tu pinoparna sahat rodi saliling-liling na jalabahen mahobar tu na pinarbagabagami
olo sai sitong mai jala lam tutibul na guarmu rodi saleleng-leleng na asa dohonon ni halak songonon Jehova Sebaot do debata ni Israel ibana tongon debata humokop Israel jala hot do ia pinopar ni naposom si Daud di julumi ai hodo ale debataku nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon Pabua ikon pauliomu di ibana sada bagas ala nido ubahen humrohani naposomon martangiang diadopan mon ope ale Jahoba hosad diri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata nadengganon atong nunga sapala lomoro ham mamaso-maso pinopar ni naposomon asahot di adopam rodi saleleng-leleng na ay manang ise na pinasu pasum ale Jahoba ima dapotan pasu-pasu rodi saleleng-leleng na ima sahat ni tupuk te di hamuna salhutna na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus dung tatangihon turpuk jamita nasian sada kronika bidu 17 ayat 10 rodi ayat 27 akin turpuhi konteks na ima Raja Daud na martangiang jala laos guarni minggu tapi ima minggu rogate minggu na martangiang asa taktar sirang sa sitong nangulu na martangiangon sian ngulu ni na porsea nunga taboto jut marhiti padohan ayah do na martangiang mulai sukun asudehi tau botoi pasti arong do nama dokon martangiang ima makatai dohot debata berkomunikasi dengan Allah sitong doi bahkan alarni rikot ni ngulu na martangiangon na sotar sirang sian ngulu ni na porsea sampai di dokot do berdoa adalah nafas kehidupan orang percaya martangiang ima hosa hanguluan di colma jadi molo so martangiang behalak naung sega nama hadirion ni naung sega nama hadirion na di turpuk taupe Raja Daud martangiang doi bana jala sada sian hasomalan na hinanguluhon ni Raja Daud saling dinguluna sian haposo na ima martangiang jadi mulut tasigati buku pesalmen kitab Mazmur disi macai torop do disi di suraton tangiang si Daud martangiang ditiki di masa ni pangalilion ibana martangiang ibana ditiki hasusahan ibana martangiang ibana damu dongan na hinaulongan totu sukun dihita nuang ima puasa ikon martangiang arong dohita na ubotoi puasa ikon martangiang saleleng so takas dihita ahado tujuan di na martangiang buidu dang dapat rohani halak makanguluhon ngulu na martangiang. Jadi bahkan di Huriata asing nina di parmingguan arong disi di patupa na martangiak kita disi arong musai dibahen pertanyangan lingkungan, pertanyangan sektor, pertanyangan ni akarisan. Jadi rikotian ekon lem takasnyan boton ni natorop ahado puasa hita ikon martangyang nangpe saya lo beda potiba binegi ti hutani halak di debenganan sudi patupa pertangyangan lingkungan naso malatong di patupa di si arong do
martangyang masih perjeu na nai gitu sudah tiki isukuma ai dia mat enang rangi son tu dia arong ulon na enna pedung di pamanat di patakas hape na menghindar dua mate ya saunang martangyang ibana sa jawi alaro mate alaro inate madokon hodan non sibatang yang alahoro aman itu ngani bagason ninna ujungna arong mahuria nama bahen para pola di be tangi yang siap perjabu langsung mak sian naroma ninna gaberong mana mabahe songoni damu dongan nahina ulongan pasa hari kotita martangiang ima disima di patakas hubungan dah dohot debata dang dos akan nama sa di tonga-tonga ni ulutta dang torus holalas ni roha si pata masa do di tonga-tonga ni ulutta aka parsorion songon ditiki di obason noaing pandemi virus corona si pata masa do di tonga-tonga ni ulutta namat say dodok gabe marukil hita alani ima di padungo hita marhite na martangiang unang lupa hita hubungan taro debata asaro hita madapoton ibana asaro hita tutuhatta jadi mula martangiak kita narodo hita madapoto tuhatta jala dina martangiak kita tatangihon nang dohot hatana itu bana dung martangiang hana tenang yakonna benget bana paimahoni iguluna di namar tangiak kita gabe tata do dirita dia rupa nerebata tidak yang diturpuk tahun mulutai dasian ayat sada ibana satu ayat pasaplono pun mana ngero di ayat 27 adong do rohani Raja Daud sihol ni rohana asa pajong-jongon na bagas joro ni debata ala dihilalai bana ngeraja ibana arong nahurang ni narohani bana iko bainot dosongonon alai dia lusi debata ibana dang dung horope ikon saya desian anak mido olo masa di tonga-tonga ni ngulutta ke egois ini egois olo dak sadar hita egois metta maca tibo alai di namar tangia kita di ngolo ni halak si pertangiang ha egois oni pe sumurut doi bana itu bana lem denggad do nguluni halak si pertangiang serep do halak si pertangiang gabe di tada Raja Daud do dirina di julu ni debata ai di dok debata do tu panuri rang natan asa pabua tu si Dauti ai siap parmahanat do ibana hubuan songon bang suki sian perhatubana do ibana nasida hubuan jadi di namar tangnya kita gabe tata do dirita di julu ni debata nabadia debata nasokal jalahita naposona diadupan ni debata di namar tangnya kita tuadupan ni debata doa menghasilkan pertobatan. Ya doa UBG barita tariok ni sahalak ina. Jadi orang masa ada anak konna. Satu usia remaja satu neng naposo ni ngomba anak konnaon. Saya cemas do ibana. Saya lo masih bana, baru na yang anak konin na bana. Jala di rohana Tuhan molo oloho pakai ma anak kon gawe na posom. Nah. Alai di ngulusi hari-hari batung lo masuk do ina tema mereng arkam non. Peristiwa di baligi. Jadi asal di dia adong hagao ron akan berbeda kana poso. Nung ngaboy di pastihon inat taon di si do anak nai ngaro hoti di si liling do manahod do inat taon manang yakon panggiat muba anak kon nai tekma di saratiki ditiki naso tinagam ni inat tai
Roma anak konna nang taretong nakin di horong ni halak na badal itong atongan ni akka dongan na. Oma ba olo doaw neng masuk tu sekolah badita enna tarsonggot umak ne ewasa aung rohani anak kon gen masuk mebana tu sekolah badita tapi nada jalun isu kuno mak ne ma musyati bana ali huwa mang natakang doho ama kadwa kali alem sude nena ido ma betul lo herana ipakulingi tuhani doaw asa ke badita au inne mana ma tong bangaring gani inna omak nomma tu anak konon imai amata padita alman badia siahaan. Jadi ibana mengisahkan masa hidupna so dia mai bana natakang di mana dia kena masa kang nagaur ngadoh tibana di sini. Doa menghasilkan pertobatan. Macetorop halak na mengalami pertobatan ala ni tangiang seorang ibu, seorang ayah yang mendoakan anaknya. Jemaat na manangnya kon luati. Hidupan na buru masa isadahu tahiaro masa songoni jumpa di si gaur kacau dungi di patupa nasa hutaima pertangyangan atau patupa pertangyangan martangyang nasida gabeda mema hutai ahadori kok dina martangyang marhite na martangyang hita tatangihon suara ni debata gabeta boto ahado sakap ni debata dingulut tu dirita ahado sakap ni debata anu yang dihita tiok pas ni masa pandemi virus corona on porsinya hita bahwasanya pada saat ini juga Allah tetap ada bersama-sama dengan kita. Allah hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Alai dina martangnya kita gebe tabo toro ahado sakap ni debata dinguluta. Allah tabo toro ah sakap ni debata dinguluta gabe tabo to ma ahado nanak sula honotta. Jadi halak na soboto ahado sakap ni debata di tonga-tonga nguluna di tonga ni pandemi virus corona torop dodongata na gabe mabir. Obal gabiar ni rohanai ay tuminggil si parionna manangihon akabarita na humaliyang ibana. Tayon jokenang kamang dia ke karikatur na tabereng di Facebook ikan. Sada fenomena nama sa dipatikitan wang ima nga lebih menempel lebih dekat si parion ni Zolma tu handphone. Batuan ni mah diotapi pamaret tata aka penyebar berita hoax. Meratus aka aku nih naung dihentikan. Di stop. Sangat berbahaya. Molosian 220 juta. Adong sekian persen ibana nagabe halak na mabiar ibana alani fenomena na masa di tonga-tonga negarata pakor honyope balgado nang dohot dinguluta di parpangsota halak naso manangihon suara ni bata dinguluna naso boto sakap ni bata di tonga-tonga dinguluna di bagasan biar di bana jala jod do sibolis mamake biar jod do sibolis mamake hata hutotai lomos tai kabila mabir kita jala lomodor hana mereng halak molo-holo na mabirnya jol maekat matong ditikin na martangnya kita sumisi do biar ni rohai dohot ganggu ni rohai gebe pos rohata itap ni akan natarula hita itap ni natar patu pahita mangrupi dongata patu potama torob do halak ala ni biar ni rohana dangoli bana masagion saotik sia-sina dongan nai tu ulaun kemanusiaan lai mau lihat ma di tuhata di pasu-pasu tuhata mahamu kamang kenang na tergerak rohamuna patu pahon itak ni natar patu pahamu ni ojar ni haporsyamuna mendukung gerakan-gerakan kemanusiaan termasuk na pinatupan yang kehuria hinor honi pandemi virus corona di tikion pasu-pasu tuhata mahamu jala
parbueni hapur siaut doi alanya katangiang puasa rikot tita martangiang ala tangiang ima cara khusus nanilehon nere bata dalatta makatairot tuhate di mana ditiki martangiang dohi ta makatairot Tuhan dakolan nama gurang na buhay martangiang do Tuhan gabe jupa kahalongangan kalas ni roh di tonga-tonga ni uluna alay dohot do nang do tak kadadana yaro pengalaman di sada sahalak sekolah minggu kenang sekolah minggu kutiki di sada huria di HKBP Shalom na di Syatar jalan Danau Laut Tawar jadi sahalak dadana sekolah minggu namar umur 6 tahun dang 6 tahun do berarti ki ya buru munte buru Tagalog makna dadana hon sesomal don mah dadana sa dibuat bapak na don omak non tu gereja terus di saratiki demam tinggi may bana tongon di jam 2 dini hari lo mas mau makna waru tu hiruba non rumah sakit dangarung na buka angku di jam nasaon narohana jadi saya lo mas malay saya di ban omak nom mamiak tu borunon Roma dadanahon ido imana mato makne mak kita berdoa ya mak kata guru sekolah minggu kalau kita sakit kita berdoa kepada Tuhan ido oh iya buru nah matang yang malahi lah sudah danahon do mangulut tangyangi Tuhan Yesus sembuhkanlah aku ini mana sumurut mademam nai sampai jamonom dung pe jamonom di bono makna may bana tu rumah sakit ima kesaksian neo maknai jadi doa adalah cara yang diberikan oleh Tuhan asa boy hita makatai dohot debata di buku Daniel bidu 10 ayat 12 rodi ayat 14 martangiang do si Daniel Allah hamaulon nania dulpanna di haraja Babel di barengi mana nama saya amat saya dongol amat saya porsuk nasida di habuangani martangiang may bana leleng ni 20 hari dia tekun bengit doi bana pemau ni pemahon halus ni tangyang na otsura di hari pasapuluh paton mitur leduk tangan na martangiang bahama tagamu na dia kenang kamangate tapi dikatakan dalam Alkitab dia berdoa selama 21 hari tidak henti-hentinya martangiang ibana doa ima cara nanelehon debata dalat tu hita asabu hita berhubungan dengan Tuhan alani hasurungannya kana porsea do ngolu na martangiang alani ta pakke martangiang kita tuhata martangiang mahita di bagasta martangiang mahita rabdo keluarga ujuta patupa ibadah di tonga-tongannya ke bagasta secara usap lagi di masa ini pandemi virus corona dina martangiang Raja Daud diturpuk tahun nakin di jalo ibana do alus ni tangyang nai torob do halak ditiki masa perjuangan ibana hebat perjuangan ni ringga siam martangyang aladuk sahat ibana tu sita-sita nai macohot tak sama martangyang muni suku kalak kenapa tidak berdoa sibuk Raja Daud nungga sahat ibana nungga gabe raja ibana alai yang ngulu na martangiang dang macohot sian nguluna marhite na martangiang jalo tama siat tuhata alus ni pa nata pangidoi tatangnya kum make keluarga ta tatangnya kum mahutata tatangnya kum mahuriata asa terjadi pertumbuhan di tengah-tengah ni huria ditangnya kum akaparhala do kapangula asa margogo na sida dia kaulonna ditanya ko mabangsota negarata asa aman negara taon asa denggan mardalan dia kaulon na aka panggunggomi negara kita membutuhkan orang-orang
yang tekun berdoa saat ini. Tidak potensi nama sanang di negara ta. Lani dia mau kenang kamang. Molo martangnya kita. Di papos do rohat tadi si. Molo martangnya kita songor Raja Daud di terpuk tahun. Di jaloi bana do. Halus nih tangyang nih. Di harajon na mardala do denggan. Bahkan di sejarah perdalanan ni bangsa Israel. Di masa harajon na do. Apalana paling gilang gemilang kerajaan Israel. Di masa ni mana may? Wah, nang dohot kita di tonga-tonga ni nguluta. Data hirim do marsita-sita do hita. Mula makirim hita, kurang di tonga-tonga ni nguluta. Unang tahalupahan tatadikon ngulu na martangyangon. Bicabu hita, hipat hita, tiur pikirata. Martangnya kita tutuhata, tatangnya kon keluarga ta, hutata luata, tatangnya kon nakapangarato, ditangnya ko pangarato na di huta, mamolosong itong terjadi, sonang ma parnguluta, damai sejahtera. Di Jeremia bidu tolu ayat tolu di rot di Bibel tai di si jauh-jauh mahotuau asahu alusiho asahu pabotohon tuho hata aka na bolon dohot na sokal aka na sobinotomi pabotohonon itu hata matuhita siulota dir siulonota edang di bagasa biar hita alai pabotohonon itu hata matuhita nanak siulonota kana balga kana boy pamasota di tonga-tonga na kaparngulota. Johannes bidu saprobat ayat 10. Asa manang aha pangidua muna marhiti-hiti guarhu patu pauku do. Asa marsangap amai di bagasan anakhi. Jadi Tuhan juga menginginkan di halau mohot tuhata do. Hita martangyang. Jadi arong do halam sinamado songonon. Ay so mo so martangnya kura ay bola wah hora mangin na kan ang so ngani nalanggus rohana taring tuna martangnya ngon Jakobus bidobat ayat 2 di disi namar sakap dorohamuna alai dang dapotan uduk ni turpuhi ala so martangyang hamu jadi saya dia tong halak ala ni haguguna ala ni kemampuanna ala ni sinadongonna gawe boy dicapai sesuatu na sinakapan ni rohana anggo so dihalau moho Tuhan doi dang na jadi ala ni maulo neng marsakap kita maulo berencana kita patuk matara poto tuhata marhiti na martangnya dangarong halak na menginginkan kegagalan di tengah-tengah ni uluna alahai ketika kita berdoa itu sudah bagian dari perencanaan. Asa menjadi aka natasakapi di tonga-tonga ni nguluta. Hamunadongan na hinaulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Isi do na martangyang. Mulai disungguli terbuktakan minggu sadarion, minggu rogate, minggu na martangyang. Isi do na martangyang. Ala adong do halak na madok, awulon ni parhalado do na martangyang. Ulon ni paldita. Ulon ni Bibel Pro, ulon ni Diakones, ulon ni Evangelis, ulon ni Situa, ulon na sida do na martangyang ini. Duhal nama dosong ni. Sudena porsia. Gabe si partangyang. Sudah hita, gabe si partangyang mangidohot tutuhata. Asa dipalua Tuhan hita, sianak kahugugotata. Pasahaton nguluta tutuhata. Asa ditupai tuhata hita. Diaka ulota. Wado nang hita. Tati rumah aka toko-toko na di Bibel tay songon si Danieli. Dohotrop do aka nang ado aka dongata na makanguluhon ngulu partangyangon na patupahon jam 2 na khusus di nguluna garupari. Wado kenang kamang. Tapatu pa may doa-doa khusus, berdoa secara khusus bagi anak-anak, berdoa secara khusus bagi keluarga. Lumubi ma di pandemi virus corona di Tikyon, disungguli do hita, dihubungat taro Tuhan, asa tapakai.
Kehususan hubungan todok Tuhan marhite na martangyang. Asa tapake ngolu na martangyangin. Martangyang tutumata. Asa malua hita siya nakaparmaraan. Jala sahat hita tuakan ata hirim. Diaka padalanan ni nguluta akalas ni roha. Di pasu-pasu tuhata mahita salhutna. Amen martangyang mahita. Ali di pata amanami na marhabangso di Banua Kijang. Mauliate di pasahat rohanami tuho. Ala di patau hodo hami menangi hatam barita nauli di minggu sadarion, di minggu rogate. Di sungguli ho hami taringot tungolu na martangyang. Di sungguli ho hami taringot tu hubungan na husus na porsea rab dohot ho. Dalan nami mangidohon doho pasahaton perdalanan ningulu nami tuho marhite na martangyang. Asa unang lebahami mangalopit tangan nami. Alay lamang gomos mahami lam marsitutu hami lam huaring gacok kami ngulu na martangyang ini tonga-tonga ningulu nami pasahaton diri nami tu bagas at tangamu. Asa botoon nami mangulahot siulaon nami. Asa boton nami sakak mo di hami. Doho pasidikon na so hinalo mohom. Asa margugo hami. Lumubi ma diopas ni pandemi virus corona. Na tongon mengancam parngulun nami. Doho disadok portibion. Pos dorohan nami. Naramot hamu hami ali Tuhan. Donganamu hami saluhut na. Alusamu tangiang ni saluhutna na martangiang pasahaton pangiduan na tuho jalalehon Tuhan di nasida habengeton asa benget nasida pahimahon aka na pinaido nasida sai pasada tangiang ni saluhutna kana porsea di sadok portibion lumobi asa matsohot ma pangotak ni virus corona na mengancam tongon di tonga-tonga ni parngulun nami. Saya tumibu mapasuang parngulun nami. Asa sumuang nangulu parhurian nami. Aka ruas nuhriam Roma nopoto tu bagas corom. Aka masyarakat akan natorop. Asa sumuang tu parnguluan songon di hari nasalpu. Pos dorhan nami. Tangyonom muhami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya bukwede 214. Ayat sada doh ayat tulu uhut ma tapasahat pilihan saya jari au Tuhaku. Amin.
Adok mamauliate tu debata di bagasan tangyangta. Ai debata do napatongon aka asini roha dohod denggan basana dihita jolma na tinopana. Mauliate ma di Tuhan debata, ai marbaga-baga do ibana taringo tunama sasugut, jalanunga ditatap ibana ahu, sian habang sana na digijang. Di parbaga debata do tuhita, naing bahenon na halongangan na bulon, laho pabotohon sudi habalgaon ni asi ni rohana. Di hamamasa ni parukilot tanwaing, hinorhon himara binuan ni COVID-19 say posma rohata martangiang tutuhata madok. Ale Jahoba, dang adong nanggosada tudoson ho, jaladang adong debata dukon ni ho. Atong nunga sapala lomoro hama masu-masu hami, asahot dia dopamu. Ay manang ise na pinasupasum ale Jahoba, ima dapotan pasu-pasu, rodi saliling-liling na. Atong ale Jahoba, say pahot mahata naong pinarbaga-bagami, taringo tuhami, sahat rodi saliling nililing na, jalabahen mahobar tu na pinarbaga-bagami. Tatangnya koma peliata tutuhata martangiang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni salhut sileleo nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasahat hami masian nanele homi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasyang hami pelianon. Pati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gorang sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songot panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oh
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Di sodakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Sian huriata HKBP Simorakir, Resort Simorakir, perhalado ni huriata pasaton selamat hari Minggu tihita saluhutna hamu kamanami do inanami naung madohoti ibadah na pinatupa ni huriata HKBP Simorakir marhite Oculus Channel na dipatupa secara live di pasu-pasu tuhatama hamuna saluhutna amanami do inanami. Na woi huwa sehami marhite tikion marhite ibadah secara live las ditikion parhalado pasahatot tu hamuna saluna hata horas yan hami rak maita madok horas madhita saluna tuhat tamana mamasu-masu Tuhan